Admission kelong lea jok kache songalong thamalong KAAC CM chedam plu dapita admission longvek popualam avilang Palong ni BJP Yuratum Chelangsi Kapangthera Sai Kiklem KFA pen sericulture asai kamatum Chelangsi Paglong Kamalong Sai Katikia Puthak Cherok Togamai Kapadopon Birta Kelang Jila pen card Jujia Pan Kachong Hongding Arada Tuma Pasami Nilihin pen cardom Bajiriglo cardom Pini Prime Tama Birta Long pen Nilisami Julie Baby Non-Arju Ikta Birtang Ton pen Dipo Government College along admission kelong dunde ajok aning kanwang kache song nanga sonsi penengle thota kedam tang chiti ni phai cap arni pen Dipo Government College adon mari along admission kelong le phuthak kache song hangjo hang haisi theglo aning kanwang asong thak thak Dipo Government College along amen kache thap dun longle lo kachali also maratum hangjo hang hai phita Dipo Government College Principal Dr. NK Sharma pen anu kache den dun jalang avi Halapu lo kachari ove kimiatum admission a joini Dipo Government College adon rialong hangjo hanghai anpinlo Aningkan ningkan bangso admission a puthak kache songnang lake kopia pot DGC a principal Dr. NK Sharma tongke chokchema mate KAAC kacharia tumlo DGC principal tongke thema mate KAAC ajakonglo KAAC along Principal Sharma kache wangnang jialar CM Tuliram rong hang kache song along thamalong kache damnang ko bangke KAAC phan kelang plot ang thek kalima lapen CM rong hang dam plot phita DGC Principal kache tong dunde dara bangke inut CM phansi kelang plot ang thek kache paklang binong bangso ka humrida mahut kaning jepona tengke DGC a Principal bangke akimea phanle kamatha kali nitum KAAC pen kopima keklem alangke froikre Laswa joksi aprang tanitum ladak penta ketoilu lapen arpu penta kapasang ponlo lahai tami nitum kopi manangi nitum rapun pol government pen jingki po ban nitum pipo alang lahai apu cukup suyalam kama ngade matilam itu mane principal bangke kaita positive thinking kaita negative thinking lain olam mage nitum council pen pima division olam talake council alama ba masih arjije la population na mafan Ini semke kargama Thomas Council pen alang thane aprang na release lo laben suspend da claim lo alang thanke itu nitum arona ting pen claiman ji bangke phane claim nitum KAAC ahin pen state sarkar phan bangso ki sunga puthak alo pilo piniar ni kang sam mate chiti ni phai kre phor ni kang sam hukumalo nang palepo lasik kacharli ji ani khang ana bangke stream ke thoma tumta amen kacha thapon long edjia phansi nitum bor ipon long dia man national admission ke long dia phan atum pin pura na kilo na nongran na kilo la teng pen ni asam government han lo kile la pen kile kan tinya oda tangi ko masih atum sikelong ni antame so additional subject additional class la additional class ma ta kon ko la pen science stream commerce stream pen arts stream la ke thom tamne da kan mission long phan long ya pasti asam government kan order lagi laten kita ke mission jong si long ya tum puno se jam ning hang he ko tum se jong si je top model college tame ada ta government kan ting konelo laten non Oktober aja belum pen ada ke admission ora dapat rajin tentang so sama taksi STS tum 5% gat na tum aja sama living all the simon him bisi non la 5% tua lam kya vide non mai ke la ye tum ke hang mai ke la dak non na ajang li ke do ana tum hang ke admission ka pila bi phase ni li pon so itu College along asonamong kadurea puthak bangke Principal NK Sharma aphu kache pasonang jalamabe nitum KAAC pen un ana bangke cherap cheto dunji bosi CM rong hang pen ningje ponthu News report Rosanan se Karbiang Long Live
Koilamati BJP Youth Pen number BJP Yuratum Chelangsi Nilip Ahawar Pen Kethenai Koilamati along Kido Hithi Irui Pen Kechoa Hithi along Kapangthi Rasai Keklempon Kapangthi Rasai Henlo Kemenai Athi Kachapangthi Ravete Moni Ratum Aoga Pranapan Mimi Pumathasi Ajioding Ruipen Lockdown Kido Se Koilamati Hithi Irui Pen Kechoa Hithi along Babi Kekhai Pen Kangram Su Anparta Asonason Aketer Care Teglongsi Lakhain Koirapho Nilip Constituency Kaparlo Koilamati BJP Youth Pen number BJP Yuratum Chelangsi Chiti Niphai Krep Horni Kapangthi Rasai Klempondo Number BJP Youth Pen Samuel Phangcho Lapen Koilamati BJP Youth Pen Raj Teronatum Japon Linsi Bangso Kapangthi Rasai Kedengahut Bang Inkorai Si Suse Abang Phua Bang Phiatum Ta Chetodunsi Hithi Arlo Kedoan Keter Care Mate Kasaur Ahormu Karko Karphek Bensi Pangthir Ponlo BJP Yuratum Lapuson Asai Kedeng Thega Puthak Hadak Tebok Teraya Radatum Ninga Krompen Kachuro Pajurpon Koilamati Pen Samsoning Ti Karbiang Long Live Paglong kamalong ang susek sai katikiana thu kepa prangdon thekja puthak cheroktok amai kapadopona hut sai kachutikia raraphan no pakpen rearing treta ronpon Karbi Farmers Association Lapen Sericulture Asaikam Assistant Director Atum Chelangsi Paklongkam KFA Arwatum along an Humri Dampen Mentaro Community Hall along sai katikia puthak cheroktok amai padudang Bangso amay along Alohia Manpen KFA Tiripi amay pu Tinku Inti Kongchun Bang Soron Singh Rongpi Lapen Sericulture Asai Kampen Demonstrator Drubon Basumatari Chetongdol May along Alohia Tumahin Pen Sai Katiki Anathu Kapa Prangdon Thekjia Phan Scientific Aron Penta Keklemponang Japuthak Kachetongdon Arara Tumaphan Than Paripon Lapen Sai Katiki Atumaphan Sorkar Pen Kapanong Pi Skima Puthak Setami Jethanpon Paglongkam Mentaro Taruarong along Nilkum Karbi Farmers Association Lapen Department Sericulture Department Sitame ila inki pangrenga puthak si cherotamay do aso cherotamay lang ili tum dak genuine farmers tum mane inki pangrenga puthak penang farmers tum do taselaya puthak pen department pen chingwai chingsai pen ala litum han awar sai mate inki arong pen chenglok inki asu pen chenglok lapen dak kenai materials dan sitame department pen sitame nak cerap dun lo lapen ala litum pen sitame niltum karbi sai jutu ki asong ahin pen sitame kai ki tak cerap jitu duni lapen ala litum ke claim ke dam lo niltum kai ki tak pima ka ke dorde pope sitame itu ke cerap han sin litum kai mata cisik din Lasonsi inki kapangreng lapen inkian katiki nangji arona tanga puthak sitami penangan sai katiki arara tumaphan than paritekan Lasopi mayalong sai katiki arara tumaphan nopak lapen inki kapangreng injia phan rearing tray ronponsi mesen pen paklong kamaro KFA amai phu mohon ingti pen kachari pon amai pachun ponlo আছে খালি জুন জুলাই মানে 7 ফুট মান উপৰত কাটি দিব লাগে মানে লিভস বেছি প্ৰডাকচনৰ কাৰণে আৰু পাতটো বেছি হ'ব কাৰণে পাত বেছি হ'লে আমি মানে বেছি পাম এডাল গছতে আমি ভালমান ফুট পুৰিব পাৰিম এইটো চিষ্টেম আপোনালোকে পাৰ্মানেণ্ট পট বনাওকচোন আমি হেল্প কৰিম যিকোনো একজন মান দুইজনে আপোনালোকে আগবাঢ়ি আহকচোন আমি একদম নিজে আহি লগাই থৈ যাম খালি আপোনালোকে কৰক Dokmoka pen Samsung ingti Karbiang Long Live Lakha Inkora Pho Nilip Constituency Kaparlo Koilamati Dhaniram Terona Rongalong Rong Kachukim Ningkan Pharo Pleng Era Phita Sorkara Hinpen Thangnat Kaching Thorasai Keklempon Pedera Jok Ha Dagararatum Lang Me Towara Kesum Kachetongna Karbi Anglong Autonomous Council Arta Ningkan Troxikep Nang Pleng Thupo Setami Pinirni Anta Karbi Anglong Penangan Atok Anu Adimalomke Lang Me Towar Kepo Phedet Ajok Akisum Kachechak Nang Dopiklang Lason Thak Thaksi Nilip Constituency Kaparlo Koilamati Dhoniram Ingtia Rongalong Setami Kachilenga Towar Pendanglo Lang Me Kepudunde Derajok Alang Nitu Penang Anakisum Chechak Nanglo Bangsuarong Kachukim Laki Ningkan Pharota Kilit Thulu Bonta Sorkar Pen Bangsuarong Aphan RD Kipipon Pederajok Pinirni Anta Chelardun Thekthederlo Barla Pora Hudlote Inghan Lang Bonga Towarsi Kedong Nang Napen ningkrenga pora hodlote longlea duksi kaching lunan
Lason thak thaksi ki juna lang setami kadure anparta parai harai ke kabjia phanta mesen adolong kabidera jok ha dagarara tum ningduk chipipon. Team Karbi Anglong ke jalena somjapu mate KAAC CM tuliram rong hang ahin pen nilitoma kisung nang pajok pipon thapusi ha dagarara tum kachuningri padupon. Koila mati pen Samsoningti Karbi Anglong live. Karlitang kamjoy tokbi chikimoa men pen Donghap Sports Club patir biponsi tangka pen football kachepate pangcheng potanglo. Karlitang kamjoy tokbi alanglike Donghap thedong therebasa misolongjon inglong arlo habar pen ke hakko penta lam lun bidi sore bisar kindar ke theksara bang phulo. Alangli akaya hotsi Donghap inglong ahabaralong motor garia hum ke phapon cheng bang phulo. Anparta CM Karlitang Joysing Doloi lapen Numati pen nominated MAC Hanura match ke doa hotsi thedong inglong ahawar polling station kibidam cheng abang phulo. Karlitang kamjoy tobia kaya hotsi penangan ronggrup ke paklara side dengponlo. Donghap inglong ahawar kadu kabepen rongner kebdo lapen Donghap ke Numati constituency ang bongpen ke paphinai a polling station opule jongpon deta hinoni. Anparta owi ke thom parde rapi peneng deadlang lapuson football kachepati asai kibi ponlong chenglo. Donghap polling station amai phu Dilip Rongphar lapen Donghap Sports Club klembang phua tumpen chingwa chingsai padoponsi Karlitang kamjoy tokbia supo akleng SGB babu tokbi pen setami ang tonalam chethan chimun ponsi puthot Karlitang kamjoy tokbia phan chikimosi tangka pen nong ekipi football kachepate kedam tang chiti ni phai kre player ni pen Donghap kapathua klamalong kapathu pangcheng pontanglo. Kicheng siar ni kachepate pon lake dongmukak Karbi Anglong Morning Star Football Club Academy pen denarong Chirinti FC atumang bongsi chedai ponlo. Dongmukak Morning Star Academy atum kethekla pen kangtang muchera jok drop pli goals pen denarong Chirinti FC atuma phan chepahai pondello. Karlitang kamjoy tokbi chikimo football kachepate kangpua mayalong kasa adun maiphu borsing kro alohi sarpo aman pen chetongdum. Manpeng alohi VDC Chairman Dhorom Singh Kro, Numati BJP Mondol Maiphu, Jyoti Timu, denarong Bajar Committee achunbang, Prodip Ingti, denarong Primary Health Center Maiphu, Babu Ingti atum pendanglok, rongasara tumta chetongdun. Ahala sodhu alang tung kucing humusi so pustame asijon nat gerbarsi polling station alang tung hantang apa yang han nam pensi school kini tumlong lo ada polling center lagi tumlong lo kedong habar pustame alang ni pela sida khela dula pen pustame phiralong pustame kini pensi kini lo klase kini pensi khela bong football khela pustame kini pensi kasi khet kini igo Denarong pen Bikram Teron Karbi Anglong live. Akiro bajirlo nalitum apor kachipi pen birta nang kilang donupon. Pini prime tama birta ke lapon sikang toniklo domi thagmi kurwang tu.